kirubusano atomire tatemeti mosikete nena asenge njoge nteke nkiaru ruchibese abasikembale bakira bakwanire ngendo banarangeri monde etera gandu na maruka karo materie kerere myocho kana mabosi pi mokuruta 10 injugo cyane besania mbachakere murute ngatori gatokole ndangeri mo speaker a finalize matangare injugo no gwango mu na moywerete inmo bwa ati besa mu abe to mobuko na ngade kinde diamentre ke wa to ko chorwe ngende kerere machiesa abandu barigirie bande bakubatanya konyora kani ntutu aetu okori no mondo no ne ngende yo kwanga ke njugoja ayatana na tere ngende mosikari ni njugoja anta ngende take kayeta ma ko rangri mo speaker gocha ndege ndege ariyo ka tobe gochi magwe ke to impole chiri mwaru eteri iri bono nchiyo ji atumekire chia wandu tageti injubo neta kana batanganire njugoja ga yendege ne chibesa bairi mbara na basani bagotigara oje maiga beko gocha biamono kansora biamono asante abantaba ya kabisa thank you so much biamono asante haleluya biamono thank you so much biamono antaba ya biamono asante biamono sokoru biamono jisese niwe biamono kimoya kwanda gojiawa abantu basabira na ndonye moko boli mocho muirane biamono thank you mo speaker njigo jaga okora mangana ya biamono thank you so much ngokoru. At KISII FM Digital, we believe that every moment is unique and it deserves to be immortalized in the most captivating way possible. Whether it's a wedding, funeral, corporate event, concert, or any special occasion, our team is dedicated to turning your vision into a mesmerizing reality. But we don't stop at just capturing moments. We make them come alive. With our cutting-edge live streaming services, you can share your event with the world in real time. Whether it's a small gathering or a large-scale production, we ensure that no one misses out on the excitement, no matter where they are. And let's not forget about our awe-inspiring aerial shots. Our state-of-the-art drone technology. Nache kuyabachenu abaire gorom gochare ogocha kwaye ngane kole onachiche gototoriam libageli nyasa toire egentekere no kumwera lingambia mono na nche na chira ngire daike ya bene gochase mheshimiwa Musani wa Charles ne amate yao yonsi yo mwaka yaliko bagabo tumoka ntobo yatinguru chinde chonsi cyoko baramia lakini yetu akira atale to bwanchane boito na masabo karawa somege tabu yoko manuka 21 enye yoga tabu yaiganga obugima bwa mwanya abantu igobonga amacha itekiro tanyare kubucha kera chira aselira batoko nyabucha nabo bugima boito bobuye kaine nama tukutamenya taso boiko bwense igabalire igo etwakira koene kienyangi yo mugaka oyo akorire merememia obakinirie abantu baminto egenteka mo byoka keranya sago sisemirie akoire libaga ore moyo egentora akorekia no korosi na ya matanga ao abamaya litangani wagacho bwa matabu abona nyasaye babubuya eli akabere obwa matabu abona mwanya abantu bali bamenyete na babubuya bono umugaka Maroko onyataki neti abana buyana yarabe ko bwa matobuya muroche ebibande bingo cyo gicora biyale bakabande bayisaranse kimbabo baki asenyencho amenyete buya n'abantu naenda bakini abantu bae kurenda asa yonsi nyasaye ototenga no tokolera toira nelingambu ya muno some gitabu kia abagarati
isano nemo kianda kogo to buyanga titora sokra era maya ikiara na togese kerenga kiera ike onya titogo kwemioyo kona inche na achira mbaye mioyo amatanga yataba Tanzania asenye njogo sira kumugaka kurende moya nderere no moikori omuya omugaka abwate amenyete buya n'abantu egeregesa kugesike mutwe aina arandetira abantu bamito tinko bumutambe Obwocha kuana na mbe ya mabwetani bosani bwana no mweshimiwa Maroko ncha hanse ito Gesima n'abantu baminto baro keronacha nanyoro mwana ominto muswati ominto no arasenke babatene nayo osalioti no acha tigocha mabu oimo swati ominto wa mwabo korunga na sokoro ya ito no are iga Gesima ali asakoro kumochenu abantu bo kubambara mu mete babo ogongo bonse ogongo balimba murabamu abatata utige nyomba ya ite kagenda mate lakini sokoro ya ito no alega no amenyete ga Gesima yabantu baminto no bara yasenye njubo sani obwo nobo iri bwana koba nakinate baranga boikangicha nayo okora agenda matanga kwa manyanga kigwachyo wese basoma egetabu kiabarumi 12:15 yote banga goka na ubako goka orere na ubakorera yona inche enachira nderesi ya mate tinkweba obo amate tuagacha no mweshimiwa Maroko tuakolete gaskomo ya na seneti gakolera asialia manga bunomo Mzee tuarenge komo ase okorera abantu baitu banyamire meremo igo tugakorera asiengia sana igo amaskani yo mweshimiwa oyo ogendere boigo nyasago siseni na inde etogona bate abantu baitu babo getutu nkolera torenga antwana konyora baraye biroge binene lakini tigango te yo morai on the bless igako agachwa utaterwa umanya ko bo morai umweshimiwa okorete gasiengia na inde nga mineti mugateranga yaya bogetutu engimo moikororo gacha babo sironga abarenge kisini babo tena chimesa gorbarwa ne rebinto bosaigo moikomo gocha bogetutu pi bonsi chiwodi sano na mabantu bagafagiwa wichisiko togocho bochumbe mheshimiwa Timothy Bosire mara moja nyumbani ukio mara moja nyumbani gocho mheshimiwa Nyambati mara moja nyumbani bono montoro cho gambire limo mwamasari rikorwekero inga kiki araenda bachiko pingana na nyaliba mubuye nyalibo obore dio bochumbe agacha obehere debut gaba ne miaka 10 obehere gaba na bono ne 5 na indoroche na betabe tanende ikiara abantu baliye bakoburugera barayi babo lakini wowe kiro cyabo getutu emessage yerogere ngao umuntu bakabarimo ebitina byakire mwaseri gokika kwanyoranga titorigo ikera na incyo gusaba kwane tubwate siya barayi twachorire ababonzi